Hola otra vez. Yo soy el vigía nocturno. Me alegra mucho sentir que estás aquí conmigo esta noche, porque tu largo día por fin ha terminado y ya no tienes que hacer nada más. Es el momento exacto para dejar atrás todas tus preocupaciones diarias, dándote el permiso necesario para descansar, sabiendo que el mundo puede esperar tranquilamente hasta mañana. Cierra los ojos muy despacio, notando cómo sueltas poco a poco toda la tensión que guardas en tu mandíbula, dejando que tus hombros caigan suaves sobre la cama mullida. Respira hondo ahora mismo, llenando tu pecho de aire limpio, y al soltarlo, hunde tu pesada cabeza un poco más en tu almohada, sintiendo una gran paz interior. Imagina que caminas despacio por las calles vacías y nevadas de Valle Claro, una aldea medieval donde el silencio absoluto te abraza con mucha calma, resguardando tu cuerpo del frío invierno. Sientes el olor a leña humeante que sale de un viejo taller de piedra, un rincón muy seguro donde un sabio artesano prepara un fuego cálido y muy manso. Entras a este refugio para ver cómo se funde el cristal claro con una fina arena de plata, traída desde un lejano lago helado que descansa en el norte. Esa luz perlada y suave nacerá del gran farol del solsticio, bañando las paredes de tu cuarto para invitarte al sueño más profundo, velando tu calma hasta el amanecer. Déjate llevar ahora por esta luz mansa que cierra el día, escuchando la quietud de la aldea dormida, mientras viajamos juntos hacia ese descanso tan sanador que te mereces. El viejo taller de Mateo olía a leña humeante, a ceniza recién barrida, mientras sus manos encallecidas revisaban los gruesos moldes de hierro, esperando dar forma a la luz invernal de Valle Claro. El artesano debía forjar el gran farol del solsticio, una obra enorme hecha de vidrio, diseñada para bañar las calles nevadas con un brillo suave, invitando al descanso de sus vecinos. Caminó despacio hacia el fondo de la estancia, abriendo los grandes tarros de madera de fresno, y descubrió entonces que su reserva de arena de plata se había agotado por completo. Sin esos finos granos nacarados del lejano lago helado, el fuego formaría un cristal demasiado claro, lanzando destellos muy vivos, robando así el reposo nocturno a todos los habitantes de la aldea. Mateo no sintió ninguna prisa, ni asomo de nervios, sino que limpió sus manos manchadas con un paño de lino, asumiendo con calma que debía emprender el largo camino al norte. Apagó lentamente los rescoldos del horno, echando un puñado de tierra húmeda, ordenó los fuelles sobre la mesa de trabajo y dejó la estancia preparada para su regreso tras el viaje. Observó los hondos recipientes vacíos por última vez, imaginando la orilla nevada donde aguardaba su valioso material, sabiendo que la caminata sería un remedio excelente para despejar su mente tan cansada. Con un suspiro suave, el artesano se dirigió despacio hacia la entrada de madera maciza, apoyó la mano en el tirador de hierro frío y comenzó a organizar su inminente partida. Mateo se dirigió con pasos muy lentos hacia la despensa de madera, donde guardaba las provisiones, y guardó en su zurrón un buen trozo de queso curado y pan de nueces. Después cogió su vieja cantimplora de cuero gastado que colgaba de la pared, llenándola hasta el borde con el agua fresca y clara que siempre mantenía en su jarra de barro. Sobre la mesa redonda fue colocando sus pequeñas herramientas de precisión, envolviendo cada una en un paño de gamuza suave,
para que no hicieran ningún ruido al caminar por el bosque. Una vez cerrado el gran morral de viaje, buscó su gruesa capa de lana hilada, echándosela sobre los hombros, notando de inmediato el peso cálido que lo protegería de la mañana. Antes de salir, dio una última vuelta por el gran cuarto oscuro, asegurándose de que el fuego estaba bien apagado, y cerró la puerta de entrada, ajustando el pasador de hierro forjado. La calle vacía lo recibió con un silencio absoluto y calmado, pues toda la aldea de Valleclaro seguía sumida en el sueño profundo, resguardada bajo los techos cubiertos de nieve blanca. Acomodó la correa de cuero sobre su pecho, sintiendo el aire helado en el rostro, y dio los primeros pasos hacia las afueras, dejando atrás las casas de piedra, oscuras y dormidas. El camino que se abría ante él parecía tranquilo, apenas iluminado por la luz pálida de la luna, guiando su marcha constante hacia los densos bosques del norte sin ninguna prisa. Mateo dejó atrás los viejos muros de piedra oscura, avanzando con un paso firme y decidido, buscando entrar en calor bajo la luz pálida de esa nueva mañana aún muy fría. El sendero nevado crujía con suavidad bajo sus pesadas botas de cuero, marcando siempre un ritmo constante y sereno, mientras su respiración acompasada formaba pequeñas nubes blancas en el aire helado. Ese aire frío de la madrugada llenaba sus pulmones con una frescura muy limpia, renovando su energía a cada paso, acercándolo poco a poco hacia los extensos dominios del norte nevado. La brisa matinal soplaba de forma muy leve entre las ramas desnudas de los árboles, acompañando su marcha solitaria, sin alterar nunca la calma inmensa que envolvía todo aquel valle blanco. A medida que se alejaba despacio de su hogar, el silencio del campo abierto se hacía más profundo y envolvente, dejando atrás los últimos tejados de pizarra cubiertos de fina escarcha brillante. Su mente sosegada se mantenía enfocada en el destino, visualizando la orilla del lago que debía alcanzar, manteniendo un ritmo de marcha que le permitía avanzar sin sentir un asomo de fatiga. El sol comenzaba a asomarse muy tímidamente en el horizonte, bañando el paisaje helado con tonos dorados y suaves, regalando un leve calor que resultaba muy agradable en su rostro sereno. Con el zurrón bien ajustado a su espalda, el vidriero siguió su rumbo con naturalidad, adentrándose con confianza en el paisaje de invierno, dispuesto a continuar su plácido y reparador viaje. El ancho camino abierto dio paso a un inmenso bosque de abetos muy altos, cuyas ramas cargadas de nieve formaban un techo sombrío, invitando a caminar con mucha más calma. Mateo ajustó su marcha al nuevo terreno ondulado, dejando atrás la zancada ligera de la llanura para pisar con cuidado sobre el manto blanco que cubría el suelo del bosque. Bajo esa capa de hielo fino se escondían viejas raíces de madera oscura, que el vidriero esquivaba con movimientos suaves y medidos, leyendo el sendero con sus ojos muy sabios. La luz de la mañana comenzó a colarse entre las gruesas agujas verdes, dibujando largos rayos dorados sobre la nieve, iluminando el camino con un brillo sereno y muy cálido. El aroma a resina fresca y a tierra húmeda inundaba el aire frío, llenando sus pulmones en cada respiración profunda, mientras avanzaba por el laberinto de troncos milenarios y silenciosos. Allí dentro no llegaba el viento helado de los valles más lejanos, reinando una calma absoluta que apenas se rompía por el roce de su gruesa capa de lana hilada. De vez en cuando, alguna fina lluvia de nieve
caía desde las ramas altas, resbalando por los troncos oscuros hasta llegar al suelo con un sonido sordo y muy leve. El artesano caminaba inmerso en esa gran quietud, observando los pequeños detalles del bosque, dejando que las horas pasaran sin llevar ninguna cuenta del tiempo en su mente tan serena. Aquel gran refugio natural le ofrecía un hermoso cobijo temporal, un espacio cerrado y seguro donde sus pensamientos fluían despacio al mismo ritmo que sus lentos y muy continuos pasos. Poco a poco, la arboleda empezó a mostrar algunos claros luminosos, anunciando el final de esa zona boscosa y preparándolo para el siguiente tramo de su sosegado y necesario viaje. El camino descendía de forma muy suave hacia un hermoso valle nevado, donde un arroyo helado frenaba su avance con su superficie brillante y muy lisa como un gran espejo. Mateo detuvo su marcha al borde del agua dormida, observando los reflejos del hielo azulado, sin mostrar ninguna señal de duda ante aquel sencillo obstáculo de su largo camino invernal. Apoyó el peso de su zurrón con muchísima calma, deslizando la larga vara de fresno que llevaba en su mano derecha para medir el grosor exacto de la fría capa. Con leves y medidos toques sobre la blanca y fina superficie, fue escuchando el eco sordo que devolvía la escarcha, buscando el lugar más seguro para alcanzar la otra orilla. El sonido del bastón le reveló una buena zona firme, justo encima de unas rocas redondas que descansaban bajo el hielo, ofreciendo un firme apoyo para sus botas más gruesas. Avanzó con movimientos muy pausados y rítmicos, deslizando un pie tras otro sobre la ruta que había trazado, sintiendo la enorme solidez de la gran piedra escondida allí mismo abajo. La brisa helada se detuvo por completo en ese mismo instante, regalando un silencio muy denso y agradable que solo se rompía por el leve rasgueo de su viejo bastón. Cada paso firme era una pequeña victoria muy sosegada, un avance continuo sin sobresaltos ni prisas, fluyendo en total armonía con la inmensa calma de aquel nevado paisaje de invierno. Al alcanzar la orilla opuesta, el buen vidriero suspiró hondo, dejando salir una nube de vaho blanco que se deshizo lentamente en el aire de la serena mañana del bosque. Retomó su marcha con una inmensa paz en su interior, sabiendo muy bien que la sabiduría y la paciencia eran sus mejores guías para continuar este hermoso viaje tan relajante. El sol del mediodía se filtraba muy suave, iluminando un viejo roble de ramas anchas que ofrecía un buen refugio seguro para hacer un necesario alto en el largo camino. Mateo se acomodó muy despacio sobre una gran raíz cubierta de musgo muy mullido, dejando su pesado morral a un lado, liberando sus hombros de aquella carga matinal tan sostenida. El silencio de la arboleda envolvía su descanso con una inmensa calma, frenando el ritmo rápido de la mañana, mientras el aire helado mecía las últimas hojas doradas del valle. Sacó un buen trozo de queso curado y su hogaza de pan con nueces, partiendo las raciones con suma lentitud, saboreando cada bocado en aquella serena y densa quietud invernal. Bebió un trago largo de agua muy fresca desde su vieja cantimplora de cuero, sintiendo cómo el líquido claro limpiaba su garganta seca, cerrando los ojos durante unos breves segundos. El cansancio de la caminata se fue disipando poco a poco, dejando lugar a una relajación muy profunda, apoyando su espalda contra la sólida y firme corteza del gran árbol. La luz del mediodía
Apenas lograba atravesar el espeso dosel de ramas oscuras, dibujando algunas sombras suaves sobre la nieve que parecían danzar con una lentitud muy armoniosa y plácida. No había ninguna urgencia en continuar su viaje hacia el lejano lago helado, así que decidió demorar su descanso un rato más, disfrutando de aquella soledad tan mansa y acogedora. Un ave solitaria cruzó el cielo grisáceo con un vuelo muy rasante y silencioso, perdiéndose en la lejanía del paisaje blanco, sin alterar la maravillosa quietud de aquel bosque dormido. Respiró hondo una vez más para llenar sus pulmones de aire limpio. Guardó las raciones sobrantes en su morral de lana y se preparó despacio para retomar el paso sereno. El final de la espesa arboleda dio paso a un inmenso y hermoso claro, donde las aguas mansas del gran lago Espejo reposaban suaves bajo un cielo muy gris. La enorme superficie de agua reflejaba las nubes serenas como un gran lienzo de plata, ofreciendo una visión muy relajante que invitaba a respirar con una enorme y honda calma. Mateo caminó despacio por la suave orilla nevada, escuchando el leve murmullo de las pequeñas olas heladas que acariciaban las rocas redondeadas en su sosegado y muy rítmico avance. A lo lejos distinguió un viejo y robusto muelle de madera oscura, donde descansaba una pequeña barca mecida por el movimiento casi imperceptible de aquellas aguas mansas y frías. Sentada sobre unas gruesas tablas desgastadas, se encontraba Inés, una amable barquera muy abrigada, que revisaba con enorme paciencia los pesados nudos de sus largas cuerdas de lino natural. El artesano se acercó con pasos muy medidos para no romper el mágico silencio del lugar, asintiendo con la cabeza en un gesto de respetuoso y muy sincero saludo. Ella alzó la vista despacio, dejando caer las hebras de cuerda sobre sus rodillas, devolviendo el amable saludo con una leve y serena sonrisa que inspiraba una hermosa confianza natural. Mateo se detuvo junto a los grandes postes de amarre, sintiendo la brisa fresca del agua en su rostro, mientras observaba el entorno bañado por la luz tan lechosa. Sin ninguna urgencia en sus palabras, el buen vidriero explicó de manera muy sosegada el gran motivo de su larga y serena travesía hasta las orillas del enorme lago. La barquera escuchó con suma atención, asintiendo lentamente mientras sus manos volvían a acariciar los gruesos cabos, entendiendo la noble necesidad de aquel paciente y gran maestro del vidrio. Aquel primer encuentro transcurrió en una maravillosa sintonía, sin voces elevadas ni gestos bruscos, fluyendo como las corrientes mansas que dormían bajo la superficie del agua invernal tan fría. El tiempo parecía haberse detenido por completo en aquel viejo embarcadero de madera, regalando a ambos un inmenso instante de paz y de una gran y hermosa tranquilidad compartida. Inés señaló con un gesto muy sereno hacia el horizonte brumoso, explicando con voz sosegada cómo las mareas del otoño habían movido los finos granos hacia una orilla oculta. Aquella lejana cala escondida resultaba inaccesible caminando por el bosque, pues los densos matorrales de invierno cerraban por completo cualquier sendero conocido que bordeara las frías aguas del lago. El vidriero asintió despacio ante aquella leve y nueva verdad, sin mostrar ni un solo rastro de duda, observando la vieja barca de madera que descansaba junto al muelle. Su mirada tan experta se detuvo en la gran linterna de proa, notando enseguida el grueso cristal cuarteado
y las tiras de plomo sueltas por el paso de los años. Ese viejo farol necesitaba un arreglo cuidadoso para iluminar bien las noches oscuras, un trabajo minucioso que las ágiles manos del artesano conocían a la perfección desde hacía tiempo. Mateo se acercó un poco más al borde del agua tranquila, ofreciendo arreglar allí mismo las piezas rotas, cambiando su valioso saber por un viaje en aquel viejo bote. La barquera escuchó el amable ofrecimiento con una leve sonrisa, valorando la gran utilidad de un buen cristal nuevo para navegar con mucha más seguridad durante el largo invierno. Un leve movimiento de su cabeza bastó para sellar el hermoso acuerdo, uniendo la necesidad de ambos en un gesto muy natural que fluía en plena y serena armonía. El maestro dejó su pesado zurrón sobre las tablas grises del embarcadero, desatando con muchísima calma los nudos de cuero para sacar sus finas herramientas de su labor diaria. El aire frío sopló muy levemente sobre la superficie mansa del agua, acariciando las manos del hombre mientras ordenaba los pequeños útiles sobre un paño de fina lana suave. Inés volvió a sentarse despacio junto a sus gruesas cuerdas de lino, dejando que la serena mañana avanzara, observando en silencio los lentos movimientos de aquel hombre tan sabio. El bello lugar parecía abrazar aquel enlace casual, nacido de una simple y llana necesidad, sumiendo a los dos en un agradable estado de inmensa y maravillosa serenidad interior. Mateo desenrolló el paño de gamuza sobre las anchas tablas de madera, dejando a la vista sus finos instrumentos de hierro, que emitieron un leve sonido sordo al rozarse. Con movimientos muy lentos y precisos, tomó el viejo farol de la barca entre sus manos, observando las grietas del cristal bajo la serena luz gris de la mañana. Usó una pequeña hoja de metal liso para retirar los trozos rotos con sumo cuidado, evitando cualquier ruido brusco que pudiera quebrar la enorme paz de la orilla nevada. Cada fragmento de vidrio dañado fue depositado sobre un retal de cuero oscuro, mientras sus dedos limpiaban las ranuras vacías con una inmensa y admirable paciencia de buen artesano. El leve roce de la fina lima sobre el plomo desgastado creaba un susurro metálico muy constante, un sonido rítmico que se mezclaba con el oleaje suave del agua. Buscó en su grueso zurrón las piezas de repuesto, eligiendo unos recortes limpios de un tono claro, perfectos para devolver la luz segura a la vieja linterna de proa. Ajustó los nuevos cristales en los marcos con una suavidad absoluta, asegurando cada borde sin ejercer ninguna fuerza innecesaria, dejando que las formas encajaran de una manera muy natural. Con una pequeña espátula de madera de olivo, extendió la masilla fresca por todas las uniones, sellando los huecos mediante lentas pasadas que alisaban la superficie hasta dejarla lisa. El ritmo de su trabajo minucioso fluía como un baile sosegado, sin pausas bruscas ni miradas impacientes, honrando la valiosa lentitud que siempre requiere el buen oficio del vidrio. Limpió las huellas de sus manos sobre la nueva pieza terminada, usando el mismo paño de gamuza inicial, comprobando que todo había quedado bien firme y muy bien sujeto. La barquera contempló el farol renovado con una mirada llena de serena y silenciosa calma, apreciando el acabado liso que ahora salvaría la llama durante sus muy largas rutas invernales. Mateo recogió sus herramientas con la misma calma del inicio,
anudó de nuevo las tiras de cuero oscuro y se preparó despacio para subir a la pequeña barca de madera. La vieja barca de madera se alejó de la orilla muy despacio, deslizándose sobre la inmensa superficie mansa del lago helado, dejando atrás el firme amarre del viejo embarcadero. Inés hundía los largos remos de fresno en el agua serena, trazando un leve semicírculo muy fluido, sin levantar apenas una sola gota en aquel maravilloso y sosegado avance. El leve murmullo de la madera, rozando la fina corriente, marcaba un ritmo muy hipnótico, llenando el enorme vacío del paisaje gris con una melodía honda y muy relajante. Mateo observaba las ondas suaves que se formaban a los lados, acomodado en su asiento de tablas gruesas, dejándose llevar por el leve vaivén de aquella serena navegación invernal. Cada nueva brazada de la barquera era un movimiento lleno de hermosa armonía, hundiendo la fina madera con delicadeza para empujar el agua mansa con suma y cuidada lentitud. El aire frío del mediodía rozaba sus ropas de lana hilada, pero el balanceo del bote creaba una sensación de maravilloso abrigo, meciendo los sentidos del sabio maestro artesano. Ese viaje por la inmensidad del lago parecía no tener ningún final, envuelto en una neblina clara que desdibujaba las lejanas orillas, sumiendo el entorno en un sueño plácido. Los gruesos remos salían del agua dejando caer finos hilos plateados, que volvían a la gran superficie lisa con un susurro muy breve, fundiéndose de nuevo con la corriente. Toda aquella travesía fluía sin la más mínima sombra de prisa, guiada solo por el movimiento repetido de Inés, que conocía los secretos de aquellas aguas tan maravillosamente calmas. Mateo cerró los ojos durante unos instantes muy serenos, dejando que el ritmo acompasado de la barca y del agua arrullara su mente, disfrutando de aquella inmensa paz duradera. El silencio natural del inmenso lago invernal cobraba una forma casi física, abrazando el pequeño bote de madera oscura, mientras ambos navegaban muy lentamente hacia la deseada y escondida ribera. La proa abría el agua con infinita suavidad y un leve murmullo constante, anunciando que la cala secreta estaba ya muy cerca, aguardando paciente con su valiosa arena de plata. La vieja barca de madera se detuvo muy despacio junto a una pequeña ribera, rodeada por grandes rocas redondeadas que descansaban en silencio bajo la suave luz de la tarde. El agua mansa acariciaba los bordes de la orilla con un murmullo muy leve, meciendo apenas la madera, fundiendo su sonido con la inmensa quietud de aquel rincón escondido. Una fina bruma comenzó a descender desde las colinas nevadas, envolviendo el paisaje grisáceo con un manto muy frío, difuminando las formas de los árboles más lejanos del valle. Mateo observó con enorme serenidad el suelo liso de la cala, donde reposaba la fina arena de plata, brillando de un modo muy sutil bajo los rayos del sol. Los hermosos reflejos nacarados de esos granos diminutos parecían guardar la misma luz de la luna invernal, regalando una imagen muy hermosa que invitaba a la más honda relajación. Nadie tenía ninguna prisa en aquel espacio tan olvidado, donde las horas fluían de una forma muy diferente, como si el tiempo mismo decidiera descansar sobre la blanca orilla. Inés aseguró los viejos remos en sus anclajes de hierro, apoyando sus manos sobre la madera húmeda, respirando el aire limpio con una inmensa y muy sincera paz interior. El artesano se quedó sentado en su lugar durante unos instantes largos,
asimilando la belleza sencilla del entorno helado, sintiendo cómo el cansancio abandonaba sus músculos de manera gradual. Solo el vuelo lejano de una garza gris cruzó el cielo plomizo, dibujando una línea muy suave sobre las nubes bajas, antes de desaparecer entre los grandes abetos nevados. Aquel rincón escondido ofrecía un refugio maravilloso para el alma serena, un espacio seguro y muy recogido, donde la inmensidad del invierno se volvía amable, cálida y muy sosegada. El buen hombre apoyó sus manos en el borde grueso de la barca, preparándose con suma lentitud para desembarcar, disfrutando del olor a resina mojada que flotaba en el aire. Sus pies tocaron la nieve blanda de la orilla sin hacer casi ningún ruido, inaugurando su llegada a esa cala mansa con un inmenso y profundo respeto por su calma. Mateo se arrodilló muy despacio sobre la orilla nevada, sintiendo el leve y agradable frescor de aquel suelo liso, y abrió los pesados tarros de madera de fresno con movimientos sumamente suaves. Hundió sus manos curtidas y desnudas en la fina arena de plata, notando enseguida una textura muy resbaladiza y fría que acariciaba su piel con la misma suavidad del agua más mansa. El artesano llenó el primer recipiente con suma lentitud, escuchando muy atento el leve roce sordo de los finos granos brillantes que caían al fondo de madera formando un sonido muy rítmico. Cada nuevo puñado recogido de la orilla blanca era una celebración del trabajo sereno, un acto hecho sin ninguna prisa, valorando la fría pureza mineral que descansaba en aquel hermoso lugar escondido. El peso de los recipientes fue aumentando de forma muy gradual entre sus manos, ofreciendo una valiosa sensación de labor cumplida, mientras el atardecer avanzaba despacio por la lejana línea del horizonte. Aquel tacto helado de la arena nunca resultó ser un roce incómodo, sino que renovaba toda su mente sosegada, uniéndolo de una manera muy invisible con la inmensa quietud del valle invernal. Inés contemplaba el esmerado proceso desde la vieja barca de madera, respetando totalmente el sagrado silencio del vidriero, compartiendo juntos una paz muy honda que sólo el agua dormida sabía brindar siempre. Mateo cerró las dos gruesas tapas de fresno con un giro muy suave y delicado, sellando así la hermosa promesa del solsticio, sabiendo que esos granos darían un color nacarado al farol. Luego se puso de pie con una enorme lentitud para no agitar el calmado entorno, sacudiendo los restos de nieve de sus rodillas, sintiéndose inmensamente agradecido por aquella recolección tan sumamente pacífica. Acomodó la valiosa carga dentro de su grueso morral de cuero, comprobando que el peso quedaba bien repartido sobre su espalda, preparándose para deshacer los lentos pasos bajo la luz grisácea. Una última mirada al pequeño rincón blanco selló aquel encuentro mudo con la naturaleza, respirando hondo el aire limpio del lago antes de volver despacio hacia la cálida barca que esperaba. El suave regreso hacia la lejana aldea de Valleclaro comenzó con un avance mucho más sosegado, dejando atrás la orilla mansa bajo un cielo que se volvía cada vez más oscuro. Sus pies marcaban ahora un ritmo muy diferente sobre la blanca nieve mullida, un sonido más grave y continuado, que acompañaba el merecido final de aquella larga jornada de hermoso invierno. Las sombras de los grandes árboles se alargaban despacio por todo el valle helado, abrazando el sendero con un manto visual muy relajante que invitaba a caminar cerrando casi los ojos. El viejo morral de cuero
pesaba un poco más sobre su recia espalda, pero esa firme carga resultaba un consuelo inmenso, sabiendo que llevaba consigo la valiosa luz para su gente. El viento helado de la mañana había cedido su lugar a una brisa muy leve que apenas movía las hojas secas, sumiendo el bosque en un gran silencio denso y arrullador. Avanzaba de una manera muy fluida por el camino ya conocido, dejando que sus botas encontraran el sendero sin apenas esfuerzo, guiado por la sabia memoria de sus lentos, cansados pasos. El cielo fue perdiendo su claridad muy lentamente, fundiendo los tonos grises con un azul oscuro y muy profundo, que anunciaba la inminente llegada de una noche serena y muy reparadora. Mateo respiraba el aire invernal con una calma asombrosa, exhalando nubes de vaho blanco que se disipaban despacio, marcando el compás de una marcha constante que no requería ninguna atención especial. La temperatura descendía con suavidad entre los grandes abetos silenciosos, pero la gruesa capa de lana hilada conservaba muy bien el necesario calor, resguardando al buen maestro durante su lento regreso. Las primeras estrellas comenzaron a asomarse tímidamente sobre las montañas lejanas, ofreciendo una débil iluminación plateada que guiaba la mirada del hombre hacia las queridas chimeneas de su hogar de piedra. Todo el paisaje parecía sumirse en un letargo profundo y muy necesario, invitando al cuerpo a relajar los músculos, dejando que la mente vaciara despacio sus últimos pensamientos del día. La lejana silueta de la aldea fue apareciendo tras una suave colina nevada, mostrando sus perfiles redondeados bajo la noche oscura, esperando pacientemente la llegada de su querido maestro artesano. Cruzó el umbral de las primeras calles empedradas, sin emitir ningún sonido, abrazado por una enorme quietud invernal, dando por concluida aquella plácida y maravillosa ruta de manera muy serena. El viejo taller de piedra lo recibió en un gran silencio, y Mateo fue acercando unos leños muy secos al horno, encendiendo el fuego con un movimiento muy sereno y suave. Las llamas cobraron una hermosa vida muy despacio, iluminando las paredes oscuras con un baile de sombras, mientras el agradable y manso calor llenaba toda la estancia de manera muy envolvente. El sabio hombre se deshizo de su abrigo de lana, sintiendo el aire caliente sobre su rostro, y preparó los moldes redondos de hierro con una inmensa y muy relajada calma. Abrió los tarros de madera traídos del inmenso lago, dejando caer la fina arena de plata sobre el vidrio fundido, observando cómo ambos materiales se abrazaban despacio en el gran fuego. La mezcla adquirió un hermoso tono lechoso muy suave, y Mateo introdujo su larga caña hueca de hierro, girando sus manos con un ritmo circular y constante que adormecía la mirada. Llevó el tubo a sus labios de manera serena, tomando aire de forma muy honda, soplando muy despacio para dar volumen al cristal, siguiendo siempre el compás de su propia respiración. El vidrio incandescente crecía despacio como una gota dorada, expandiéndose sin ninguna prisa en aquel ambiente cálido, moldeando un gran panel grueso que filtraría la luz con una muy hermosa dulzura. Todo en la sala era un gran fluir constante, un ir y venir muy rítmico frente al horno, donde el cansancio del viaje desaparecía fundido en ese lento y laborioso proceso. Separaba cada pieza terminada con un toque muy sutil, dejándola enfriar en las gruesas cunas de arena, empezando de nuevo el mismo ciclo calmado con una infinita y muy serena paciencia. La leña crujía despacio, liberando chispas que volaban libres,
un sonido que acompañaba cada largo respiro del hombre, formando una hermosa y cálida melodía en el interior de su amado obrador. El calor continuaba abrazando todos los rincones del lugar, relajando despacio los brazos del artesano, que se movían con una cadencia hipnótica nacida de una larga vida de profundo saber. Los gruesos paneles de cristal nacarado iban llenando la mesa central, listos para formar ese farol tan amado, mientras el fuego iba bajando su gran fuerza de manera muy mansa. Mateo observó su hermosa obra casi terminada en silencio, sintiendo un reparador sosiego en su interior, sabiendo que pronto regalaría un sueño muy cálido y apacible a toda su aldea. La silenciosa víspera del solsticio llegó a la vieja plaza mayor, donde el enorme farol descansaba sobre su base de hierro, esperando compartir su nueva alma de arena y fuego. Mateo encendió la gruesa vela interior con un movimiento muy lento, dejando que la llama dorada creciera muy despacio, abrazando el aire frío bajo la bóveda de cristal tan lechoso. Una suave luz perlada y muy mansa comenzó a nacer desde el centro, filtrándose a través de las anchas paredes nacaradas, resbalando como un oleaje sereno sobre la nieve inmaculada. El brillo tan sosegado bañó las robustas fachadas de piedra cobriza, dibujando unas sombras largas y ondulantes que parecían mecer las casas al ritmo de una inmensa y silenciosa respiración. Las calles vacías de la aldea se llenaron despacio de esa claridad tan hermosa, borrando los rincones oscuros, creando un refugio visual que invitaba al cuerpo a aflojar cualquier esfuerzo. El resplandor atravesaba los ventanales de cada hogar dormido, acariciando los pesados muebles de roble, derramando una inmensa paz sobre los rostros serenos de quienes descansaban bajo mantas muy gruesas. Todo el valle quedó sumido en un mar de calma asombrosa, donde el tiempo parecía haber cedido su marcha, dejando que la noche invernal reinara con una inmensidad muy amable. Mateo observaba el suave destello desde su propia ventana cerrada, sintiendo el leve calor de las cenizas en su ropa, hundiendo sus hombros en la comodidad de su vieja butaca. Las sombras nacaradas danzaban en las paredes de su salón, imitando el hipnótico ritmo del agua del lago, meciendo los sentidos del maestro hasta desarmar su firme guardia por completo. La aldea entera parecía exhalar un suspiro largo y muy armónico, una hermosa rendición a la merecida hora del reposo profundo, cobijada bajo la cálida y sosegada luz del solsticio. El silencio era ahora absoluto, un vacío sonoro muy denso, que envolvía las frías calles de piedra cobriza como un grueso manto protector, alejando cualquier rastro del bullicio del día. Los párpados del buen artesano pesaban cada vez más despacio, rindiéndose ante esa cadencia visual tan sedante, mientras su propia respiración se volvía tan honda como la del gran valle. Nadie velaba ya en el interior de aquellas casas nevadas, pues la magia tranquila de los finos granos de plata había cumplido su leal promesa, llamando al sueño más seguro. El farol central continuaría iluminando toda esa larguísima y helada madrugada, arropando a la dormida comunidad con su oleaje blanquecino, velando por la calma inmensa hasta el lejano amanecer invernal. Así descansaba finalmente la bella aldea de Valleclaro, sumergida en un inmenso y plácido letargo muy sanador, dejándose abrazar por esa luz mansa que cerraba el bello cuento del solsticio. Y mientras Mateo se rinde al sueño en su vieja butaca, dejando que la aldea entera exhale ese largo y armónico suspiro de reposo,
el cuento se detiene suavemente aquí. Así como esa magia tranquila llama al sueño más seguro en el lejano valle, tú también puedes permitir que esa misma sensación de cálido refugio te envuelva por completo ahora. Las imágenes de las calles nevadas se van desvaneciendo muy despacio, disolviéndose en una oscuridad muy suave, dejándote flotar en una maravillosa pesadez que inunda todo tu cuerpo cansado. Sientes cómo te hundes un poco más en tu cama, notando la calidez amable que te protege, sabiendo que no queda nada más por hacer, nada más en qué pensar. Todo a tu alrededor se apaga, creando un espacio donde solo existe el sonido de tu propia respiración, lenta, pausada, guiándote hacia la quietud absoluta del descanso perfecto. Déjate llevar por esta inmensa paz. Todo está bien ahora, estás a salvo. Sumérgete en el silencio, descansa. Buenas noches.